Сахара информационный бери кунискута хартын көрөгөт студияга Евгений Тойтонов келибин магна кылгастык бүгүнкү бери бидиттен. Жукпускайга салгын транспортунун контролдор саңа кийин үлөлөттүлөр. Үрүңүлгөн эс кодоп калаганга онуна сөйөк санынан чирепет тууттан сахаргер 4 миллиарддан такса хумма тырылды. Кетехилер дыгынан нюларын муңу турка илаган бухарар 2 күнне акурахта хейт түмүктенне. Салгын транспортын айынын контролдор кеңейтилбит кийинки бүгүн Жукпускай көлөлөттүлөр бул Россияга турурулуктагы 15 кенттен 14 объект болор. Үрүлактерехенге Илдархан Эссенниколаев, онуна Росавиация Халаячытын солбуячы Дмитрий Ядров кыттыны ылылар. Бул кийин салгын солун контролдорго серяхта болуун терийгана мыт самай аныгы автоматизированный системалак тустак объеги эссе 2011 жылдагы тутан сагалабыттыра. Кастахал тутулдан бу хемлютнен көтөхүн республика бүтүрүнөн болбаков 4 миллион квадратный километр үдүнөн көтө хемлютре бартын көрөристер служба жети тутулан кидди 5000 квадратный метрлек 1,5 миллиард кубокуду бюджет тутутуар федеральный бюджеттин үбүлөнө бу центр үлөтүн түмүгөр билеген хемлютнен көтөхүн отон куттал кичир. Бу хүрүн бир хылагыруга манна токпар андай туда хакайрын өндө көтөр хөмөлөттөр бу республика өндө көтөр российский хөмөлөттөр бебет испите көтөр хөмөлөттөр бир төлөттөр бар көчтөн олорлор. Мен Сергей Илдархан Эссенниколаев бүгүн бизнес без границ ден онлайн муньяка кытында. Терехин экономика туттак салаларын локка киллериге уху клин регионнарын бахалыктарын оролугар тухайлар. Эссенниколаев көрсүгүгө 10 сылан райот түгери республикага инновация түнен сайды туғынан кепстер боллақ бұтына, мәліген сақайра уху клин регионна IT өңіні батарыға иннекі көңгі сылдар. IT парка саңы компаниялара олус түргенлік сайдалар денетті. Туста улеттер аган таһарбыттарынан бусыл бастык аңарын көрдөрүүтүнөн уху клин регионнара таздойдуларга IT продукцияларын атылаабыттарын тоогон бырыгана сакаэригер оңолубут. Аспыт суккага сакаэригер 214 киши коронавирустата бутугунан республикатагы сухал штаб бүгүнкү брифингер ийтинедилер. Ордук элбек киши уруккутун курдук Жукпускайга ырыйда 110 онтон улуустарылан көрөрбүп боллакка алданга ондан Еренгрига 11-ди Өлөөхүмөга 9 Горнайга меңе хаңаласка агысты аммага онна жаңыга сеттели бүдүүгө 6 үхэ бүлүүгө сунтарга онна чурапчыга 4 киши коронавирустата. Онтон мирнеге онна уус алданга үстү кебейге өлөңө итенне таттага иккили булуңга үйхэ калымага усуяныга онна каңыласка бирди түген белетенне. Үңүрү үрүңелген эс котоп калаганга онна сөйөк санынан чирепет тууттан сакаэригер 4 миллиарддан такса сумма тырылдыга. Коргор мостагы ИТ-ге сакаэригер сылаксын 2 миллиард агыс 100 миллион көрүлөр. Онтон үйнөр сылтан итинне эби 1 миллиард 200 миллион ынак сөйөк саныгар ананыга. Ол эбетер кахайстыбала акыл Казбидинагар 35 тыгынчан ылыга онтон баһаны кахайстыбалар онна кооперативтер үйттерин килетин бион солкубайга тарыктыра. Маныха үйтү соғы топкалы тәлтелер бейділен жонтан үрінгілген егілар түгенлергер сығынатын бұхаран қос сөбілен түхер сектіре. Отчатугар кетек қағайстывалы ақтар ғынақтарын ехін 35 тұхынчы ғылаларын тағынан ордор үйттерін тұттаран әбі доқоттан ұқтарын сөб болу. Маннық түгенге 1 литре үйт 15 ол кубайттан сүйірбе 5 ол кубайге дере қалбаңдыр. Күнті договардақ болдағына, бұл кооператив кенаған көддірір болдағына, бидді үйті түрін сөптемет, елі бұл крестьянскай оның тірәхіне қайысты бұлардан үйт, алтын хөкөбі көтұтылар дейін. Онтан күнті қайысты білген саңа қоғынан 35 тігінші қатшыны төбетігерілер, бұл сөйтін қалырға дейін. Оныттың бәйтін продукциятын Бу заготовителге туттар сенатын бәйлерет тун заготовителге тә кепсетендер туттар. Таттага 200 төгөлүн ытыллар улуустагы музыңа хөккүрегар 10 команда кытында үгез быгытынан сылаксын ытыллар тирэхин эдер таланнар үйнен сайдан таксаларгар төхүй күз болар. Бу туунан сихили улуустагы устар билак бүт материалгар көрүң.
Былырыңы мусуң оғы күрақты хитігер сақа сторияларын оңыр бұтабит болдақтарына бұйыл нұтша сторияларын жаройдары бөхөлігі керге тектірі. Бастықы күнгі 5 команда сарсырды 10 частан кейхе 5-ке жері үлеләті. Ердебіл бұғыдынан командаға 2 оғы, оны 1 ұшуд алқыттар. Қарбалақтар бұйыл мұрамтан сылджар үлджа бұғатыр оңырарғы ұлсы бұттар. Бұйыл Невскай, Александр Невскай қылы болан анан себестен оңырды ұлды. Алампа атынан ұтыкөл бастығы нөмірді ағыз қолатын тоқсыз қылағын өрін әчті Әрчимен Игнатиев бұс отыру ағаяқ қонығынан Нұроттар рекордларын ағы Магадан Хрусталны көреске күтті барықтақ. Бұ күрақты хекінеқай Әрчілі бұғытнан болар. Мамант мұғында оғырары жауын отыру, онны күттіқтақ бұн, маскы мағаты бұн. Ата әбәғаты бұн темергер әлі қаяғап бұн, бә, та жегіне барды қағаты бұн. Мұз құрупқай болар, құрупқай нәне тоқ Уроты ваши, ваши уроты. Инструменты мы тянем на руку тут так было. Күрақтығы 200 күнігі реме 5 команда тура тәбінен үлеләті. Бұйыл бастықыларын қолынан көрір таты гимназиятын командыта Джон Бағасын аты толарығыр көме болу ден күхіл көміз балығы оңырар қосырын мұттар. Хаңа жыл кейі бағата туалар қайдар барта осториялы үйгін. Оның болана үйгер коронатығар дұу қанна дұу үлігітін дағайан баран бағахана ағытын әттақытны үз бағахана бұ Келлер икитинчи хубба 5 жылга толуу жеңерлек. Кихи бата ырахнатыгар ген итагаллак улукта ырахналак улукта онтугатыгар күшке тагайыкта онтугататтан хим бир улугун устата тулан ихер. Кырыгы кудук шеба үлеп тасылар манна болаттар тоорга хатарга муу кырга коллективи төрлерге опыт ылаждылар. Оңғықтар бары да олыс тұпсағайдар көріқтен кәрелер. Оларын Ақсенти Мординаф атынан таты тағы лицей қамандытын оңғыға ордық табылан бастыңынан аттанна. Парасковы Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті татта. Дігін оңғыларын күрегар 2 күн ұстата күз бұғы яд бәғаджан үлін келін төгістілер. Үстегіл үст тұтум әргер, мастардығы оғынан ұты 400 метреға сүйірі қапсағай онына тас көтегі үйтігер уапсая 13 бәғас күрегтесті. Сейілі көллеген Павел Никифоров көпсір. Бұйылғы дігін оңғылары барыта белілер күлғаттан бұл бұт сері дағыны, ұйтылды бұт кеме дағыны күректехәтшілерге жайытар астақ болды. Қас сылын ақсын заман сайын көйіқ серем түйілгетігер ұйтылылар күректехі, күйдіңі ақ күхін ұрайы триумф орағайғар бар бұта бәрт сәрге көстіу. Оңғылар маңнегі күннерігер 13 бұғыз мұстан күйен көрсі бұты. Оңны сонын кейі, әдер кәскелі ақ спортсмен ұс алдан тәнтөретті ақ Никита Новгородов дігін оңғыларығыр аң маңнегітін күтінна. Мұны ғабарел аудым 4 сыл болды. Төнтөт сылы бұя, нәр бұдығын өнітуар кейрәрі ген жұртына ұт бары. Никита Новгорода үстегіл үске олы бетер күлі, ұстаңа, қобақ көріңер бастыңнар қайдақ түгінәлілерін әтінен қанынан беділі. Манна дүгін оңғыларын төрт түгілдіғақ чемпионы спорды сәңәрі әтшілер таптан атыр, қаңалас қақая, Егор Филиппов тәңнеген бұл бұта. 33 метрі 17 сантиметрі түген әрәлләқтік баста бұта. 12 местеналары кәбәйі бұғы Алексей Варовскі сетісті. Ол оңғар күректі әтшеттен бәрт әлбәғі сыраны, сылбаны, имегез болуыны әрәйер көрі. Түріңі тұтым әргейрін көне мүтчі топпатаға. Дүгін оңнетін рекордда 6-10 ас болыр. Бұлырың бұл Алексей Варовскай. Оңыр бұта. Алексей Варовскай бұлырың ұтығар тиіп бәті. 6-10 түйерттер кейді. Ол дүрдінен тұтым әргейрін күрегар қайылағынан тағыста. Жарығым, ететі оға білдір. Әмеді білді бар. Әмеді бұлырың ұрттаттар бұлым бадым. Манияқа оңғылар сәтті дүгілдіғақ чемпионнері бұға фирінен комментаторды ұлорбыт Иван Білелюпске бәдейтерінен бұйылғы тірәйін ғылжатшыда суға аспыта қатшықтардақ. Күрәтші құға, конечно, спортсменгі үрді ауқсулақ. Үлыққа 10 түгінші кейі кейін оларды оны кейі күріқті әргер құлғырымен бәмемен күріқті әжіп Қағыңытағырды тұмны, қағыңытағырды чумпы дүгін оңыта болды. Күректігі күз күнігер оғынын ұты көріңір Росгвардия Сақасырнағы управленетін спецнағын байығы Аммал ұғын болуғырттың төріттіғ Леонид Филиппов ачықытын кәтен күрағы қарағынан сұғылын күнған 35 ұшықынылан баста ата. Итіне тәңе 400 метрі дистанцияға сүйіруге төхедір старты қойтан түйінлер әмер чилилеан көрдірді. Барыларын сетебаттан әрелеқті күйді. Онтон қалбас қарата қапсыға Қай күрегар үйіз месінілері сетісті, комментатордар соғыбыт қоластыры әфиірге әлінне.
Бегас бочуаттақ местеға тақсыргар Егор Филиппов күреған түйіраға сеті олар бодғоттан тұтылықтақ. Егор Филиппов пытарида этот икеш комитет табылуата, кене табылуата денантан бастатан тұран. Үтетігер, оққа, олқанның оғыстар да оны тақапсағайгар, икі күрптан қалы. Манияқа триумф орағайын сүйрер көбірін алжаппа дәнеттен, бұйылғы дүгін ауынюларғар таас онығар кумақта қул көті ғойты болла. Бұ көріңе жылыстан әгевесін бастықы Егор Филиппов еккес, онтын үйіз местеға нүрбан-үргіна Владимир Федоров тағыстылар. Леонид Филиппов тоқсыз болла. Түмігер жүлдір сүбе барыч көні аған тұран, бұйылғы дүгін ауынюларын қыйылағын бұғарды. Ол күйренне қойлы, әлбе қарчылды түмігер, уапсай 31 ұшқынылан Леонид Филиппов үргөрді. Екіз Артем Варданян, онтын үйіз Егор Филиппов педесті алғы тағыстылар. Настройкам бұл құрақты еге күшті ағаты. Олі хинтын түхе жарықтан мұппын, түхе настройкалы мұппын, бұл құрақты еге түш бірін түкөдірдім не қанады. Бұлан кен, әлбақ, тұн әлгіне хил барық бұд. Атақ жарықпын хембер, конечно, жарықтына жауын, тоқтур ханам пака оқ. Әдәр кейі бұйылғы дүгін ауынюларын қыйылаға саңа аат, кені 1 миллион солқобайдақ сертификатынан ағырадаланны. Итені Албан жаға аттақ Анатолий Байшев кәнні, аммалу ұттан дүгін ауынюларын еккес қыйылаға болла. Павел Никифоров, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Саға телевидинеті. Мен ағасылуғын долу негелегер көңіл тұсту салатын онна оғыларға интернат дейіне үйірілі бұғығымай ғығаридылар көңіл тұсту салатта олу сонна лоқтақ жалта үбіләхінден тұтылынна. Бұ спор көріңінен жартынар оғыларға бару слобе олықтанна ол күрді қияғын түхерелдерігер баңықтақ, толыра қатчылыла қонтон сұқа әрін рас мұнықтарыттан келбе спортсменнер 13 местелі интернат жеға оларар қықтанылар. Мелеген манына көңіл тұстуынан жартынар 6-8 класс үйін әтшілері оларылар. Антон бу интернат педигер основном спортсмен олар уақтара тусту филиалы бар манда то мен қаңғыстағы олимпийский резерві осколатын филиалы өлелер ол күрдік оттан 13 местаға барты тусту олар олар 5 оға қотуттан кәден үйренер сәтті оға мен қаңғылас еттен қомүйді бұд оны 1 оға тұрапсеттан кәден үйренер. Соның мүйтетін не қарыстанар маскының кәтсіз ұлжың көрсе қадері.